Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei pen Thiri achiklo niphai 27 arni Karbi Lammet Amei mate KLA karjap arni mesen pen talon pon. Kechengsi sai angdeng along KLA methang alama Longri ameiphu Sar-im Bey pen mei chepahemphu pon. Bangso ketalon pon along ingdeng phli Lorchuti Hirbang Amei ta pado ponlo. Bangso amei chari ponlo Nijang Longri Amei dunmaiphi Maloti Teronpi, hirjir kehir along Karlitang Longkam Teron kalite Professor Rongbong Terang akai alamo aputhaksi hirjir hirpon. Kehir along Jirikindeng Tatseng aro achunbang Baburam Tisso alanglisi kechengsi anong-e chepalong ponlo. Hirbang Amei aphrang KLA tiripi along arpu kelongdun abangphu atum jongsi Longri Amei along ta arpu dokok pulo tangte che-o nangji pu pen Nijang Longri KLA ameiphu Sar-im Bey amata arpu pen che-o ponsi tiripi along doverlo. Alangli adim along kongchunbang Rupsing Teron aphansi chedon sar pen pek ponlo. Puthot chunbang adim along Sar Borsing Ronghang aphan kongchunbang pek pon. Aphisi nong-e keron amei along alohi sarpo aman apeng pen Rong Checho Lindok, Rong Arak pen Dhonsing Teron chetongdunsi mei ardi pidun. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.